Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Di sana aku ning bengi. Pepaputut ya kasi ing buak ning misis keni Buena Park. E ku ne buring gawan ing video tamu karin, pota apanggatalan neng gamat nitang mamutut buak ing buak ku. Kang meikunanan ke mu kasi papaputut ini. Sana naman e miras angga ke lilitin bayu ke makauli ne May. Makanyan man, iti ing kekatamung ka-239 Kategalugan video. Pag-umpisan ku ne. Ing mumunang diling amanu, munikala neng Oliver Carlos. Ing amanung malaya. Ing malaya, Tegalugan ya. Mas manayun ya keng Kapampangan, ing timawa. Ing tulisan, o ya, bandido, Tegalugan la naman den. Bista man ing bandido, balamu menibat ne keng Kastila, e le. Dapot ing mas manayun dang katulid keng Kapampangan, mapanako. Iti, munikala neng Reed, ne? Ing amanung layunin, Tegalugan ya naman. Ing mas manayun a katulid keng Kapampangan, pake, o kaya parasan, ne? Dakal a salamat kang Alwin Balingit, ing migmunikala kanini. Ing amanung magpagaan, Tegalugan ya yan. Mas manayun ya keng Kapampangan, ing magpakayan. At iti, i Warlito Junior Bustos yang migmunikala. Ing tutuki, yaku gagamitan ke naman ini e. Ing amanung kokontra. Bista man menibat ne keng Kastila ini, dapot balamu pin Tegalugan yan e. Mas manayun ya keng Kapampangan, ing sasalangsang. At ing kaluguran a kaklase king high school, i Pong Pangan, yang migmunikala kanini. Ining tutuki, class 70 ya naman ing migmunikala, ing kaluguran a Nida Cordero. At ing amanu kaning dimdam na, pepaararu. Pepaararu, Tegalugan ya, le. Ing mas manayun a katulid keng Kapampangan, pepasarul, o kaya mekad pepagambul, ne. Ing tutuking amanu, mimika. Ing mimika, Tegalugan ya. E ne kalupa nitang mimika, ginamit tamu ketang aldo, ne. Mimika ya ini. At ing katulid nang mas manayun keng Kapampangan, sisigak. O kaya, agpang kang Lucky Norberte, sisigatu kanu. Sisigatu ngeni ke patinda, e. At ing tauling dili, deng We The Local, ing ilang migmunikala keng amanung mighintay. Mighintay ka, Tagalog na pin naman itang hintayan, e. Ing katulid nang mas manayun keng Kapampangan, menaya, o kaya menenaya. Ne? Ita namu, pamu pala. Bayu ke riyan, dakal a salamat kang Rose Nicdao. Dakal a salamat ketang kekatang chat nyang misan a bengi, ne, Rose. Sana ibalaus mu ing kekang pamanaluki keng kekatamung adbokasya. At e sana dirimle ing kekang pamanantabe. Ne? Dakal a salamat pasibayu. Luid ka. Balu yu na, patse Kapampangan tamu, mipangapampangan tamu. Deng kekatamung anak, deng kekatamung apu, e tala panagalugan, pangapampanganan tala. Dakal a salamat, luid tamu ngan.